Helo, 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 noswaith dda, chroeso i haglediad rhif... Chwedig! What? Say what? What? Say what? Ie, da ni wedi cyrraedd oedr y ddewyd. Oed y buspasses, yr oedran lle ti'n gallu legitimately mynd ar Facebook a gosipio'n pawb arall yn y pentre. Yndan, da ni chwedig! Yay! Beth dwi eisiau gwybod i faint o units dwi wedi yfed tra dwi mo'n siarad efo chi? Ie, yn ystod yr rhaglen, mi fyddwn ni'n siarad amdan addictive tech, capitalistiaeth, S4C Hansh, Nation.cymru, diogelwch arlein, ac wrth gwrs, lot fawr iawn o cachu pubs arall. Wrth gwrs, dan pwysig ar haglediad, y drinks. Iest, gan bod ti wedi rhoi sample clistiau i ni fanna, be ti'n yfed hynna? Dwi'n yfed rhywbeth yr enw Geyser Peak. Mae'r label yn edrych yn really neis, so nes i brynu fo. Yw Zinfandel. O California. Nes di yn llythrenol gadael i'r clawr dy arwain di am y llyfr, ond botol o weidio. Ond sut mae'r gwylod y label hefyd yn siap y mynyddoedd sydd o gwmpas yr ardal. Nice. Yeah, so yeah. Nice. Dwi'n siŵr bod o'n nice. Here we go. Yn i weld. Okay. Tumbler o wyn, pawb. Yndi. Classic. Classic. Bryn, nes na unrhyw sound effects yn dod efo drink ti heno? Na, really. Mi o'n rhyw 10 munud o pan eisiau dechrau nid o at gilio yna. Gin and tonics gyda i, efo Sip Smith's gin ac Fever Tree tonic. Oh, see, hipsters tonic, dim Schweppes i neb fan hyn. So, dwi'n unwaith eto'n dibynnu ar elusen bobl eraill, achos bod fi wedi anghofio prynu booze neis. Mae gen i cheap stubbies o Lidl, ond heno ma, dydw i ddim yn yfed nhw. Dwi wedi cael, barod? Port. Port neis! That's right, Taylor's Late Bottled Vintage Port, 2012, yr holl ffordd o Portugal. Erna, enwau Saesneg sy'n nhw i gyd, mae gen fo'r label sticky label sy'n deud bod wedi dod o Porto. So so mae'n hyfryd yn ffein. A dim shitty pot ydi o chwaith. Na hyd yn oed shitty sherry, fel da ni di arfer cael. Na. Mae o'n llefn, mae o'n mynd lawr yn neis, a mae o'n... Wel, o'n eisiau dweud, mae'n stopio symptoms clefyd y gwer. Dio ddim, mae'n neud nhw waith. Ti'n beth sy'n neud nhw well? Yn ôl y we? Gin and tonic. Yn union. Dwi ddim yn deall y gwyddoniaeth tu ôl iddo fo, ond mae gin and tonic fod yn gwella hef i fe. Ond, mwy o'r pot ti'n gael, llai byd ti'n poeni amdano ffaith bod ti'n llawn o cleddyf y gwair. Oh, hell yeah. Cleddyf y gwair, as in like the swords of grass. Oh, man o. Ynddi? Sy'n cael cytar gen. Clefyd. All right. Sorry. Mae'n oce, mae'n fy ngwr yn union rhywun peth. Dwi ddim yn gallu deud cleddyf. Mae'n gofyn i'r kids os ysgen nhw clefyd. I ymladd dreigiau, gan i mynd. Oh, cool, wel, da ni di bod yn briod ers 7 mlynedd wan, well fi. Mlynedd o 6 mlynedd. Oh my god, pwy oedd y llall? Anyway, guys, 60 rhifyn, dim trefn. Gai just deud, cyn i ni gychwyn, beth dwi'n meddwl, beth sy'n hoffi mwyaf tan y thing yma di. Beth ydych chi'n glwad ar hwn, sa chi'n meddwl sy'n di polisio allan, na. Mae'r shit ydych chi'n glwad yn y recordiad i'n union beth sy'n digwydd cyn iddo fo yn ystod o ag ar ôl o. Dydy'n neud hwn ers 7 mlynedd y bellach a dydy heb di newid o gwbl a dwi'n just yn dwlian o'r gyd. Wel, ffantastig. Wel, dwi'n really falch. Da ni'n mynd i symud ymlaen i'r newyddion, bach mwy difrifol, ond wedyn ar ôl y newyddion, nawn ni just siarad shit am hanner awr arall. A gwch chi joio hwnna, achos mae pawb yn mynd offer i gwylio. Hwn ydi fel rhifyn gwyliau ni, dwi'n ei ddweud. Ie, da ni gyd i gwario 50 ceiniog cael gwisgo dillad i'n hynna'n i'r ysgol. Yn union, mae mabel gampau rownd y gornel. Di. So, dyn ni'n mynd i fynd mlaen rwan, mae'r timer yn mynd rwan. Indio? Reit. So, addictive tech oedd pwnc trafod o'n i eisiau dod fyny. Di bod yn darllen erthygl yn y Guardian. Hei, dylen ni siarad am yr Twitter Storm Guardian. Nawn ni wneud hwnna nes mlaen. Yn yr after show. Guardian Cymraeg. Yn yr after show blin. Bod fi wedi dweud bod fi wedi rhoi fyny ar y Guardian, dwi sort of dod nôl yn slo bach.
Anyway, bod dyluniad apps yn... Be ydy'r moral compass dylunwyr apps, basically? Oedden nhw'n trio sôn amdan fel y ffaith bod, pan wyt ti'n gael rhywbeth mor addictif yn nicotine, ti'n gorau roed warnings allan yna. So, gen ti drugs o morphine, ti'n goffa rhoi warnings allan yna. Mae apps, social media ac yn y blaen yn dechrau dod mor addictif a hynna i rai bobl, ond does dim fath o moral... Just trafodwch. Wel, mae o'n... Wel, fe drai weld y ddau ochr oherwydd dwi wedi dylunio apps ac dwi'n licio pethau sydd wedi cael ei dylunio neis ac dwi'n licio... Ond y peth ydy ti'n gallu fynd yn addicted i unrhyw beth, really. Os gen ti'r personoliaeth yna ac os di yr apps ma yn fatha rhywbeth ti'n fatha mynd, sy'n latio ymlaen ac fod fydd o'n gallu fod yn gêm sydd wedi cael ei ddylunio mewn ffordd i ddod chdi nôl i fewn iddo fo. Dwi jyst yn gorau hel y coins yma chydig bach mwy a wedyn dwi'n gallu cael adeilad dipyn bach yn fwy neu os ti di reid llun ti eisiau trio cael gymaint o galona a ti'n bosib gael ar y llun na ac... Ti'n siarad am Zelda eto ni? Mae Iestyn ond y siarad am Zelda. Is i stint bach ddoi. Neis. Ond dyna beth y ffaith bod, mae hwn yn eitha Black Mirror-y yn y ffaith bod ti'n kind of mynd, wel, mae social media, dio ddim fel game wyt ti'n pigo fyny bob yn hyn. Bywyd ti dio, essentially. A bod o yn really effeithio'r kids hefyd. So mae hynny'n neud efo... Wel, Iestyn dweud, mae ti fynd yn gaeth i rhywbeth, really, just y mater o yr ymenydd i'r stimulus sydd wedi fewn ydi o. So, dim mae'n bosib gwneud mwy efo hynna trio pocio'r tamad yna o'r ymenydd sy'n actually roed yr respons na sy'n neud pobl yn mwy angen cadw o fewn byd yr apps na. So, Mae'n ycha fi yn y ffaith bod, hyd yn oed rhywbeth mor simple a notifications, ti. A mae pawb, da ni wedi siarad amdano fo blaen o'r rhaglen, mae pawb yn gwybod mae'r cylch bach coch yna di gynllunio, mae o'n goch, mae o'n bwysig, a mae o'n dangos bod bobl yn caru ti. A dyna beidio ar feedback na. A dwi ddim eisiau swnio fel rhyw fynach neu rhywbeth, ond oedd diffodd notifications ar y ffôn i un o'r pethau mwyaf gwerthfawr dwi wedi wneud erioed. Ie, mae'n rhywun pethau... Doedd o'n addiction gyda fi, ond pethau annoyance di hynna, lle dwi di diffodd voicemail ar unrhyw ffôn y tu ag ffôn, wel, sgynnu fi ffôn tu, ond ar ffôn fi, a mae gymaint o bwysau ar sgwynna fi, dwi'n gwybod, sgynnu fi'n voicemail i ddelio fo. Ond efo'r addiction darn o'n fo, fatha mae Clash of Clans ar y funud, hwnna di'r addiction fy mab ar y funud. Ond dwi'n yn gwybod ydyn nhw yn fod maen nhw yn un o'r pobl sydd ar top yr rhestr o hyd efo faint o bres maen nhw'n neud oherwydd pobl yn gwario pres i gael cynioga o fewn y gêm i adeiladu i pentra nhw. Ond mae cynna'n digon galluog i wybod fatha, na, dwi'n mynd i wario am byd ar yma, ond y peth ydy, oherwydd fod yma'n gwario pres yna fo, mae'n gorfod mynd iddo fo bob hyn a hyn, mae'n gofyn fi, mewn faint o gloch fydd i mewn 1 diwrnod a 15 awr. A pam? Ond dyna pryd dwi'n cael hel fy mhres eto i adeiladu rhywbeth arall. Ac oherwydd y limits ma, mae o eisiau checio fo bob munud, ti'n bod, ag... Wel, mae peth yma stwff yn o'r fashions, dydy, ar y pryd yma Clash of Clans ydy'r ffasiwn ar y funud efo'r games yma chi. Social ydy'r prif bwnc o'n i'n edrych ar, lle ti'n cael bobl, a da ni'n siarad amdano fo bob tro, dwi'n gwybod mae'n dod drosodd y gyd. Y ffaith bod gen y cwmnïau yma, gymaint o rym dros bywydau bobl, does gen nhw ddim rheswm i feddwl am lles bobl. Hyd yn oed, o'n i'n chwarae Wii, ancient Wii ni, a hyd yn oed ar hwnna, mae'n deud bob 10 munud, hey, you could
take a break from this game, why not go outside, open the window, have a look around. Ac o'n i jyst yn meddwl, very Nintendo. Yeah. Good. Does na ddim imperatif ar dim o'r cwmnïau social mawr yma i wneud dim byd fel na. Mae i gyd yw yrru ti mlaen at yr hysbyseb nesa. A dyn ni'n gwybod hyn, a mae hyn yn hen hanes, ond dwi wedi installio app, a dwi really eisiau shout-out iddo fo, enw Moment. A fi'n siŵr os dwi'n siarad amdano fo'r rhaglen y blaen. Ond mae Moment yn bach de. Mae am ddim a wedyn ti'n gallu gwneud upgrade ono fo o ran functionality fo. A mae just yn atgoffa ti, bob yn y hyn, mae'n checio faint wyt ti'n defnyddio, a mae just yn atgoffa ti, hei, ti di bod 2 awr ar ffôn ti rwan, ti di ystyried wneud rhywbeth arall, neitho, ti'n gallu exemptio rhai apps oedd fo, so dyda bod... God, dwi'n mynd i swnio fel real West Coast weirdo. Dyna mae gen ti'r app yoga, a mae hwnna'n gymryd 4 awr. Dwi'n hwnna'n adio i dy total di. Be sy'n adio i dy total di ydy'r rwtch, ti just yn scroll, just brain fodder, just yn scroll trwad. So mae hwnna'n neud i fi swnio fel, unwaith eto fel bod fi rhyw Buddhist ffantastig yma. Ond dwi ddim. Ond just, sut wyt ti'n cael hwnna, enghraifft, i rwy'n mor ifanc neu rwy'n yn ei arddegau sydd yn hollol credu na dyna sut mae ti'n byw bywyd ti. Ac os nad wyt ti'n cael y feedback yna, dwi ti ddim yn werthfawr fel person. Dwi'n hynny'n neud efo yr ffordd da ni'n... Efo gilydd ydy, mae'n gyd yn neud efo'r be da ni'n dangos i'r pobl oedd so sgrem plant, ond dangos i'r plant oedd ar syniad bod gwario amser efo gilydd sy'n ymwneud a bod o'n bod pam bod amser teulu, bod yr ffôns yn ballu i ffwrdd, os a ddim... Sut wyt ti'n mynd pam mae mam yn teimlo'r urge nawr fel dydy mam ddim yn cael bodolus na di pobl yn laicio stwffia. Mae hwnna'n mynd yn batrwm wedyn, a mae'n hawdd i ni, I suppose, siarad achos bod ni'n, dwi'n mynd i dweud super users, cos mae'n neud swnio wanky, ond fel, falle yn meddwl mwy amdano fo, achos bod ni yn y meisydd da ni yn. Na, mae just o ran y design perspective yn i'n credu, yes, ti'n ma, oes na rhyw chos un o'r awgrymiadau yn yr erthygl oedd bod, yn lle bod ti'n iwsio notifications, falle bod fel weight, sort of font yr app yn mynd yn fwy neu'n llai yn dibynnu ar faint o notifications bys gen ti o fewn yr app. Just rhyw design touches fel na. Ond ydy'r un unlikely beth o gael ei defnyddio? Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fod o fwy... Ti'n gweld y ffordd mae Facebook a Instagram di mynd yn ddiweddar, a mae hyd yn oed y Twitter app official di wneud yr un peth lle. Os ti yn top tudalen Facebook neu Instagram, ti'n mynd gweld y llun mwy o diweddar y pobl ti'n dilyn. Ti'n gweld rhywbeth maen nhw'n meddwl sa'ch di efo fwy o ddiddordeb gweld. Gyn pobl maen nhw'n meddwl gyn ti fwy o ddiddordeb dilyn, a wedyn, os ti jyst yn tynnu refresh neu mynd allan o'r app ac yn neidio nôl i fewn iddo fo, ti'n gweld cynnwys hollol wahanol, so mae o'n trio cadw fo'n fresh bob tro. Mor frustrating. Mor frustrating pan ti'n trio ffindio stuff a ti'n mynd cofio pwy sydd wedi rhannu fo neu pwy sydd wedi postio fo. So dyna sy'n maen nhw'n trio cadw chdi i fewn yna ar y funud, dwi'n meddwl. O ran y dylunio, mae i gyd amdan... Dwi'n meddwl, mae mwy i wneud efo'r interaction yna na'r ffont a'r lliwiau a falle, ond mae'r ffaith fod Twitter di newid i cael o'na yn hytrach na ser, dwi'n meddwl yn dweud mwy amdan ffordd maen nhw'n meddwl, maen nhw eisiau fod mwy fatha Twitter, ond mae'r ddau yn copio ei gilydd gymaint. A dwi'n mynd edrych ar Snapchat, yn fod... Sgen i mynadd efo fo. Na, dyn ni'n siarad lot am Snapchat, dyn ni wel hen. Dydy Snapchat ddim yn fel y be-all and end-all, cos mae Instagram basically di wneud Instagram stories, hefo filters a pob peth, a rwan, maen nhw just yn dechrau, mae Facebook just yn trio hwfro fyny'r gynulleidfa yna hefyd. Wel, maen nhw wedi trio dod efo i fewn i app Facebook hun hefyd, do. Do, ti pointless. Maen nhw wedi pwysio, oherwydd... Be bynnag, oedd yn ddiddorol gen ti ddeud fyna, Iest. Dwi'n mor sori. Mae wedi mynd am beth. Mae Totoro, sef ffôn cyfer newydd fi, yn deud na. Awesome, by the way. Awesome. Dwi wedi goffa prynu ffôn cyfer newydd, achos nes i prynu ffôn cyfers really, really hipstery cool pren. Brilliant. A wedyn nath nhw gwmpo tair gwaith, achos mae gennau blant bach, a siatro.
Dau o'n nhw. Dwi'n gwario ffortiwn o'n nhw. Dwi'n meddwl, sa cover pren yn neis ar ffôn ti. Byse, peidiwch prynu un. Mae'n pointless. Os bych chi blant. Ie, neu os ydych chi'n oedolyn. Neu ddim yn oed eich ffôn yn eich poced gefn. So rwan mae gennau, dwi'n gwybod ti'n gallu clywed i whiskers o'n mynd. Mae gennau Totoro enfawr silicon humongous. So, di wneud ffôn fi, bod fi wedi dweud, ni'n eisiau iPhone 7, cos bys efo rhy fawr. So, dwi wedi prynu case yn wneud ffôn fi dwywaith y size. Maen nhw'n gret. Maen bwnsio off y llawr. Which dwi wedi profi, cos mae'r blant hefyd wedi gwmpo fo. Nesa, boys. Gennym ni, deud y gwir, ar ôl ni cwyno wrth ystwetha, neu tro diwetha bod gennym ni ddim digon o stwff Cymraeg, mae gennym ni 2 stori tech arlein Gymraeg. Hell yeah. So, da ni siarad am eich Hansh a Nation.cymru. Pwy sy'n eisiau cymryd be gyntaf? Wel, dwi'n mynd i gweld un fideo Hansh. Ie, yr fideo Llaberus. Na, yr un lle mae'r ffarm wraig. Diwn yn cyfrif yn erbyn amser? Ie. Wel, allai rai pause, drycha. Pause. O na, ti wedi dechrau fo? Go for it. Go. Yeah, okay, fine. Dwi efo mhen i lawr yn ganol y computer ar y funud yn gwaith. So dwi wedi cael cyfle i ddechrau. Dwi gweld hwnna ryw emails dim bod yn mynd rownd am Hansh, ond fod da ni yn y biz, all to say. Oh, yeah. Ond dwi wedi gweld un fideo am fod rwan, dwi wedi cael gwared o Facebook oddi ar fy ffôn, mae gen i fi Facebook ar Apple TV fi rwan. What? Oherwydd, rhywun beth mae hwnna'n neud ydy tynnu fewn y fideos mae pawb yn rhannu. So ti just yn, mae'n scrollio trwyddyn nhw, so ti'n gallu flicio trwyddyn nhw'n hawdd. Ac nathyn Hansh ddod i fyny. So mae fel channel o hilarious fideos mae ffrindiau ti'n gwneud. Ie, so mae'n rhywbeth fi wedi wario 10 munud yn edrych ar a wedi mynd o'na, to bo. Ac nes i weld yr un lle mae'r ffarm wraig wedi penderfynu mynd ar date efo rwy'n. Mae pawb ar Facebook yn cael dewis pa un maen nhw eisiau pleidleisio i fynd ar date efo. A wedyn, dyn nhw'n live streamio'r date neu rhywbeth, dwi'n cofio, ddim yn siŵr. Ondi? Wysos yma, ond erbyn i chi glywed hyn, pwy a wy? Ie, hwnna dwi wedi weld. So mae lot o viral fideos neu just syniadau pigion bach, dwi'n mynd i cymryd ie? Ie. Unwaith eto, dwi'n rhoi yn llaw fyny hefo Iest fel gan bod fi yn y biz, ond dwi ddim yn y biz hefo Hansh fel bethau, ond dwi wedi bod yn gweithio efo bobl sydd yn neud pimp, sef fel y precursor, so mae wedyn mae Hansh wedi sort of dod fel rhyw ambrel mawr cool drost y lle a stwff pimp a lot o cwmnioedd bach. So mae'n mae'n really neis achos fel lot o cwmnioedd bach gwahanol sy'n neud nhw fyd. So mae'n lot mwy, achos dwi'n cofio oedd pimp, channel pimp, achos na yn y de oedd yn cael ei wneud, oedd yn eitha gogwydd, eitha bron o bod westi hefyd, mae'n really neis cael wedyn pethau fel y lle a stwff, os le ti'n cael fel croesdoriad o Cymru. Dwi'n meddwl bod o'n syniad briliant. Mae'n llwythio fideos, swn i bron yn deud bod yna gormod, achos dyn nhw'n fel bod nhw'n hangio rownd yn cylch ffrindiau ti am quite digon o hyd i ti gael Mas bod sŵr ydy'r peth efo'r fideos feirol am nhw fod i bod yn i fewn ag allan y sydyn a ti'n rili meddwl dan nhw ar ôl rhywfaint. Dwi'n cedi bod yr algorithms yn pwyso yn lot tuag at fi achos bod fi yn licio nhw gyd so maen nhw'n dod nôl. Achos dwi wirioneddol yn licio nhw. Dwi jyst yn licio cael just cynnwys Cymraeg yn ffeed o fi. O fewn Facebook maen nhw'n byw, os na rwla lle ti'n gallu mynd a gwylio nhw. Dwi heb checio'r YouTube channel. Cofiodd gen pimp YouTube channel. Dwi'n fod dyna lle dwi'n gwybod rhain. Dwi'n bod gen Hansh yn hefyd, dwi'n siwr. Ie, mae dyle fod, a dwi heb subscribe, achos dwi'n checio fewn bob hyn a hyn i YouTube, ond dim gymaint ar yr app, mwy achos bod o'n rwle dwi'n iwsio fo gwaith, a wedyn mae'n checio pethau fewn i front page fe, dwi'n mynd, god, dwi'n wedi gweld hwnna, so mae hwnna'n rhywbeth dwi'n siŵr. Dwi'n mynd i chwilio amdano fo rwan, ond hefyd, Nation.cymru, arlein newyddiaduriaeth Gymraeg o'r diwedd, a maen nhw wedi cicio off efo llwyth o erthyglau really dda yn y marni. Dwi'n gwybod os da chi'ch dau wedi cael golwg yn yno. Do, dwi wedi bod yn dilyn rei yn yno, ac y peth dwi wedi bod yn sylweddoli gymaint ydy ffaint o pobl sydd yn
cyfathrebu ar ôl yr erthigol yn y comments. Mae yna lot o bobl yn sgwrsio wedyn ar ôl fo ac yn trafod yn gall, de? Trafodaeth, ie. A hwnna di'r peth pwysig ydy, ti'n datblygu y rwydwaith a gallu actually tynnu pobl i mewn a fel ti'n cadw ac yn datblygu rhyw fath o'r gynulleidfa, de. Achos, ti'n mo, unwaith eto, da ni'n gallu bod bach o bubble fel bubble in a bubble fan hyn o ran tech Cymraeg. Ond oedd hi'n really galonogol i weld, enghraifft, pam nath y Twitter storm, Guardian, addysg Gymraeg, ddigwydd, mi oedd yna, mi oedd Nation.cymru yn le de i ti fynd i ti gael stori efo gogwydd gwahanol i'r BBC, lle y BBC mynd, mae Dodl wedi codi'r Twitter, lle oedd gen nhw fel comment erthygl, a dim gymaint, mae'n yn effernol dydy. Ond oedd o'n really, mae'r sgrifenwyr maen nhw wedi gallu cael yn un da, enghraifft hefo, yr top stories gen ni ar hyn o bryd ydy'r noson dyn ni'n recordio di Theresa May yn siarad efo'r flat earthers. A mae'r erthygl yn greit achos mae o gan rwy'n Catholig Cymraeg. So oedd o'n dweud, dwi'n mynd lot, dwi'n un o'r 3%, ond mi allai deithio chi, mae hwn yn rili beryglus, a wedyn yn esbonio fel y gwahaniaethau yn Gogledd Iwerddon achos bod y DUP, bod gen nhw rym yna. Ac oedd hwnna'n rhywbeth o'n i ddim wedi cael o perspektif arall. Lle arall, ie. Mae o'n fatha, o'n Saesneg am fod y gwefan Saesneg, breath of fresh air, mae o'n ar ôl gorau trio chwilio am rwla lle mae pobl yn cael rhoi barn. Dwi'n gwybod oedd yr erthygl Guardian yn un ochrog iawn, a wedyn oedd pobl yn gweithio yn y Guardian ar Twitter yn sefyll fyny dros y iaith Gymraeg a falle, a wedi sgwennu erthygla ar y Guardian wedyn amdano fo, ac oedd o'n un da iawn hefyd, dwi'n cofio bydden nhw'r ferch nath sgwennu'r un... Rhiannon Lucy Cosslett. Nath hi sgwennu'n amdano fo, ond y ffaith fod ti'n gellu mynd i rôl arall a darllen amdano y pethau yma yn hytrach na dibynnu ar yr Independent, yr Guardian sydd yn cael ei sefydlu yn Llundain, bod hwn... Achos dwi'n neud ti dim ond od, achos bod golwg 36 dim yn bodoli, ond mae hwn yn teimlo'n rhywbeth gwahanol. Mae'n teimlo'n... Mae hyn yn mynd i swnio rhyw wel. Mae'n teimlo fel bach mwy swmpus, dwi'n gwybod bod yna erthyglau ar golwg 36 dim sydd yn farn yn bethau felly. Dwi'n gwybod be oedd o, dwi'n gwybod be oedd o. Mae o'n fatha cynnwys i ryw rhan sydd wedi rili bodoli yn Gymraeg o'r blaen, fatha beth sy'n galw thought pieces, fatha beth casgliad o stwff ila. Ti'n gwybod be oedd yn dda? Cael y stwff yn Saesneg i ddechrau fo, ond efo gogwydd ddim yn negyddol am y Gymraeg. Dwi wedi gwrtheid yn hynny. Ti'n meddwl, fel yr enghraifft o'r erthyglau, al gen nhw erthyglau ar, mae BBC Wales yn ymestyn i gwasanaeth, ond hefyd bod Radio Cymru yn lansio Radio Cymru 2, sydd sidebar, yey! Lle wrando Radio Cymru heb goffa gwrando'r news eto. Gallwn ni siarad am hwnna, ond dydw ddim yn tech. Mae'n ddrwg yna. Nw'n ni siarad am hwnna yn y ramble. Mae fi just... So, datblygiadau arlein, Cymraeg, positif. Er enghraifft Hansh, so ni'n rili licio gweld bod o'n rhywbeth sydd efo cynllun hir dymor, cos ar hyn o bryd mae'n gret, a mae'n llawn cynnwys. Ond mae'n ei ti fel, ydy hwnna just achos y launch? Ydy pethau'n mynd i barhau ar y safon yma? Cos maen nhw'n safonol fyd, dwi'n rili falch o weld nhw. Mae cadw'r momentum na'n fynd. Mae rhywbeth sy'n trio chwilio, oherwydd fod Esbydrec yn trio wneud ymchwil i fewn i lle mae'r gynulleidfa newydd yn mynd i ddod ac da ni'n eisiau colli generation sy'n tyfu fyny yn addicted i'w social media ac i ffôns nhw. Mae hwnna'n rhan ohono fo'r addiction ma, fatha, mae Esbydrec isio bwyd ar yr addiction na. So dyn ni fel, iawn, notifications. Mewn ffordd. Ac am fod... da ni wedi sôn o blaen, dim plentyn ni, ddim yn reid Esbydrec ymlaen. Mae o mynd ar YouTube a dyna ni.
So mae nhw'n mynd i lle mae'r gynulleidfa yn ytrach na disgwyl gynulleidfa ddod ata nhw. A creu y cynnwys. Cael ei subscribio i Stunch. Please. Oce. Ond mae hynna'n gwyn arall gen fi am YouTube. Mae o'n tanysgrifio i bethau o dan y cyfrif fi yn ytrach na gyda fo cyfrif fi hun, oherwydd diolch yn 13. So, mae gyd i fewn yn feed fi. Lwcus da ni licio'r un pethau. So ti jyst yn cael lot o stampu. Lot o Minecraft gen ti, neu be? Lot o Zelda a just stuff fel na, ie. Ond Clash of Clans yn rwan, di. Jesus Christ. So ti gyd fel Clash of Clans walkthroughs, fan? Ni. A ti'n bod yna ma'n neud, ma'n eistedd na'n gwylio fideos Clash of Clans, tra ma'n chwarae Clash of Clans. Amseru! Ydyn ni amser i hwnna dda, yna, haid i ddweud. Do, wel, o'n i jyst yn gweld y countdown yn dod, wel. So wedyn o'n i'n mynd, so well i fi wneud rhywbeth. Just smooth i hwnna. Ond, mae'n rili dda, achos mae'n dod yn i pwnc 3. Pwnc 3 ydi, diogelwch arlein. Mae gyd yn gylch heddiw. Mae gyd yn gylch yn dod yn... God, yn dydio. Da ni'n byw yn Black Mirror, mae'r baby shit. Fel bod ni wedi planio hwn allan. Da ni heb di planio fa allan. Na, ti'n gwybod beth dio? Mae o fel serendipity'r bydysawd wedi dod at ni. Yes, ti ddod i awgrymu hwn. Mae'n rhywbeth mae Bryn a fi'n sicr yn concern amdan hefyd. Ond rhoi siawt ni fel pam ti trafod amdano. Dyna di job Bryn, ne? Ie. Securio. Ie. Ond ie, pan oedd cynnan y saith, mi gath o iPod Touch, a mae yna parental controls a bla bla bla, falle yn yma, so di setio fo fyny, falle, a wyd, yma gacw dwi'n cadw llygad ar be sydd arno fo, be mae wedi bod yn neud. A falle, ac yn ddiweddar, ddoth y heddlu rownd i'r ysgol i siarad am social media ag y peryglon o social media a'r bobl drwg sy'n allan yna'n smalio fod yn blant a falle ar peth na. A wedyn, dyma i'n fynd, dwi wedi edrych ar ei ffôn ar dipyn. Felly fi jecio fo, ddim ffôn, iPod, rhywun peth. A wedyn, nes i sylweddoli arno fo, fod oedd o di gallu cael, oedd Facebook arno fo gyda fo, a oedd Periscope arno fo, ac oedd Instagram ar y ffôn gyda fo. Ac yn meddwl, sut mae hyn yn bosib, fod dwi wedi cloi hwn lawr i fod, fel fod o'n methu, oherwydd dwi'n gwybod ti'n gorfod fod yn 13 i fod ar Facebook, Instagram, ag Periscope. A oherwydd dwi'n gwybod di YouTube ddim yn gweithio ar ei ffôn o, oherwydd ti'n gorfod fod yn 13 i gael yr app yna ar dy ffôn. So wedyn nes i edrych fewn iddo fo, ac am ryw reswm mae Periscope Facebook, Facebook Messenger, ag Instagram i gyd efo oedran o 4+ ar yr App Store. So, mae o di gallu lawrlwyth o'r apps ma, a mae o di creu cyfrifon arnyn nhw. Ag chwarae teg iddo fo, mi nath o ddod ato fi a dweud fod y heddlu di bod rownd, ag mae gen i fi hein ar fy ffôn. Oedd o'n gwybod oedd o'n mi fod i wneud, am fod oedd o'n di siarad efo fo blaen, ond oedd o'n meddwl, mae'r bwyd, beth i'n sgol ma nhw'n tech savvy, mae o'n gwybod be mae'n neud, ag dwi'n meddwl oedd y heddlu di rei gymaint o ofyn arno fo, oedd o eisiau ni wybod fod oedd o'n dod at ni a dweud, dwi di wneud hyn, dwi'n sori, a falle. Ti'n meddwl be, mae hwnna'n cymryd loads o guts do fed yn dydi? Yndi. Ac i ryw radda, fyswn ni yn fyswn ni di wneud union yr un peth. Ti bob tro pam ti'n ifanc, ti eisiau wneud pethau sydd yn yr oedran uwch na chdi, dwi eisiau profi bod dwi'n gallu wneud hyn a falle. Ac os di'r cwmnïau mawr ma'n galluogi iddyn nhw lawrlwyth o'r apps ma, heb i fi hollol gloi a lawr, lle diolch methu cael yn byd, bron ni ddim byd arno fo. Cos maen nhw wedi rhoi a ti wedi gwneud y peth cyfrifol hefyd, sef ti wedi mynd i fewn, di gosod yr cyrllewiau gyd, a ti dweud,
di byd o dan yr oedran yma, a dwi'n rhoi beth ti'n dweud cyn Sioned efo'r cwmnïau cymryd cyfrifoldeb a dweud, oce, os ti'n dweud bod ti'n bod yn 13 i gael cyfrif ar y system ni, then... Sut yn y byd bod yr apps na yn 4+? Mae hwnna'n bonkers. Ti di cael unrhyw ateb yn ôl, yes? Ddim eto na ddo, ond yn diweddar dwi wedi gyrru e-byst iddyn nhw i gyd, a di gofyn nhw pam fod canllawiach i'n hyn yn fyma ac yn wahanol yn fan hyn. Yeah. Os yna unrhyw beth allan yna, fel os yna unrhyw fel rhesymeg allan, os ti'n Google fan neu rhywbeth? Na, dwi wedi ffindio'n byd o gwbl i wneud efo hynna, ond mae o'n ffaith, mae pawb yn gwybod bod pobl sydd yn barod i adael i plant nhw fynd ar Facebook, maen nhw wedi bod yn deu clwydda efo'i oedran nhw. I mean, dwi wedi wneud efo un app i cynnan, i fod ar Mi Tomo, yr un Nintendo, am fod mae hwnnw'n 13. Ond efo hwnnw... Swn i'n teimlo'n saff. Ie, ond ti'n gallu... Mae hwnnw'n un hefyd, ti'n gorfod fod yn 13 ddefnyddio fo, ond mae hwnnw'n 4 oed i lawrwytho hefyd, sydd yn od iawn eto. Y peth ydy, os i'n rhoi y system arioli ar gyfer yr oedolion i osod o fyny, ddylia hwnna weithio. Ac mae dewis, wedyn ti wedyn cael y dewis wedyn trwy cytundeb efo'r blentyn. Da ni am gosod yr raglen yma'n unig, a ti'n gallu wedyn mynd, overridio'r controls just i osod apps penodol fel ti'n neud dewis na hwnna di'r peth gorau i wneud. Yeah. So os ti'n rhoi y peth yma i'r rhieni, ddylio fo weithio, a ddylio ratings ar yr apps, ar oedran ar apps, adlewyrchu beth sydd yn y terms of service. Dyna beth sy'n nuts ddo, y ffaith bod, ti'n lwcus, ti'n tech-savvy dad o ti di roed y lockdowns ma, allai ddychmygu bod na ddim loads o rieni yn mynd i fod mor safi a hyn. Ti'n mynd feddwl? Ie. Yn mynd i fod fel, hyd yn oed cwpl o, fall 10 mlynedd yn hyn yn ni, ti'n riant, a ti just so, gem syniad beth sy'n digwydd o fôn, ti'n mo? Ie. Yes, nath yr heddlu nid unrhyw cyswllt efo rhieni o gwbl. Cos ti'n meddwl sy'n nhw'n neud bach o outreach i rhieni, os hwnna'n helpu lot mwy? Doedd na ddim byd wir... Oedd na llythyr gan yr ysgol yn dweud fod nhw wedi bod yna, falle, ond doedd na... Ydy'r heddlu wir wedi wneud dim byd fatha... So ti'n meddwl sy'n nhw'n neud noson neu rhywbeth? Mi fysa hynna'n andros o handi. Lle gael cyngor o falle. Ie, ond fod oedden nhw wedi deis ar plant be oedd yn saff i ddefnyddio. Dwi'n cofio be oedd enw fo fan. Mae'r plant yn defnyddio yr app yma ar ei ffôn fatha social network, ac da ni'n edrych yn fo a mae o eitha innocent. Dwi'n cofio beth enw fo, ond mae o'n dweud oedd hwnnw'n saff, ond peidio mynd ar yr rei eraill ma, fatha periscope o bachu, oherwydd fod, mae periscope yn un diawledig hefyd, oherwydd fod, os di plentyn jyst yn clicio fewn, gynnau gyfrif wan, a wedyn mae'n darlledu allan, ac wrth gwrs beth ti'n weld, os ti'n mynd i jyst gweld pwy sy'n fyw rwan, ti'n gweld map o'r byd, ti'n zoomio fewn i lle maen nhw, a ti'n gallu pinpointio'n union lle mae'r person yna, yn darlledu o, ti'n bod? So... Dwi'n mynd gwybod, os di hwn cweit yn hwn, ond un o'r pethau sydd wedi cael ei rhyddhau wrth yma ydi Snapchat Maps. Se unwaith eto ti'n dewis os ti eisiau rhannu lle wyt ti, ond oedden nhw jyst yn dweud, wel mae hwnna'n agor y drws i dda. Chos mae Snapchat mor masif. Ar default hefyd ydy bod ti'n dangos lle wyt ti i ffrindiau, a dwi'n meddwl teiriad ydy, mae pobl jyst yn broadcast heb meddwl, eto pobl ddim yn safi. A pwy sydd yn ffrind i ti? Ti'n feddwl fel, wyt ti'n ex-ffrind i rwy'n rwan, a bod ti'n declario nhw allan o Snapchat ti? Mae'n gallu bod yn, mae'n hyn llef. Mynd rhywbeth maps yn... Dwi'n cofio pan ddoth Google allan efo fel tracio ffrind i ti o stuff, oedd hwnna'n really creepy. Oedd, ie. Yn y marn ni, ond dwi'n hyn, obviously, erbyn hyn. Ond... Sorry, Ben. Mae lot sy'n sort of... Mae gen bawb cyfrifoldeb yn yr achos yma, ac bod yn ôl i beth Leighton Andrews o sôn amdan yn ystod hacio'r iaith. Oedd os di'r cwmnïau ddim yn cymryd y cyfrifoldeb i hunan ac yn ymddwyn mewn ffordd call, mae'n berig wedyn bod y llywodraeth wedyn yn camu mewn
i orfodi nhw'n gwneud pethau. Ethics, di oedd o'n de? A dydy ethics a busnes beth yn cyfuno. Wel, y lot sy'n gwneud efo'r ffaith y prif beth, tech, Facebook a Google, ti'n ei gymaint o arian yn sy'n bosib i'r pobl sy'n rhywle'r peth. Ac so mae rhywbeth sydd yn dod â mwy o defnyddwyr, mwy o arian iddyn nhw, ydy'r peth maen nhw'n mynd i wneud. Mae hyn a haid iddyn nhw'n wneud fel y gyfraith. Mae'n nhw'n gwneud dewis a wneud llai ag arian, ond maen nhw wedyn yn gorfod cael y bord yr cwmni i gytuno na hwnna di be maen nhw eisiau wneud. Na ffodus, lot o beth ariannu mae i wneud efo just neud gymaint o bres sy'n bosib. Tan bod ni'n newid yr mindset yna, dwi'n meddwl bod yna fawr o beth yw'r cwmni yma'n neud. Ond mae lot wedyn ni'n neud efo platforma fel Apple wedyn meddwl, mae'r apps ma'n dweud mae rhaid i ti fod yn 13 i defnyddio. Mae rhaid i'r rating yr app fod yn 13. Mae hwnna dal yn bonkers. Mae'r central syniad mi ystod i ffindio. Sut bod hwnna'n neb? Sut bod hwnna'n thing? Ti'n meddwl? Achos mae rhaid bod nhw fel, mae'r app ma'n hawdd i ddefnyddio. Gallai cyd 4 oed iwsio fo. Mi na i ddod yn ôl mis nesa a dweud os dwi wedi cael amatab gyda nhw. Bysa hynna'n wych. Ac am rwan, diolch yn fawr. Done. Sorry am hynna, dwi'n teimlo bod I do like to be beside the seaside bach fi yn eitha cas weithiau, cos ti'n teimlo bod ti'n ganol stuff really tof. Na, mae eisiau reid pen yn ymwydol. Terfyn arno fe, yes. Reit, felly, dyma ddiwedd yr adran gall trafodaethol a lled drefniedig. Like it. Felly, ochr arall y jingle ma, welwn i chi ar gyfer Ramble Chat. Hwyl! Smooth, yes? Yeah. Smooth? Reit, gan fod ni ochr arall fan y peth nes i anghofio sôn amdan yn y dechrau ydy, oherwydd yn y 2 podcast dwytha, mae yna chapter markers di bod yn nhw, ac os di pwy bynnag sy'n gwrando ar hwn, ddim yn gweld chapter markers yn ei app podlediad nhw, ond defnyddio app podlediad gwael iawn. Rubbish. So Na, dwi di anghofio camol ti ar chapter markers ti hefyd. Achos dwi'n gwirioni wrth bod fi yn gwrando. Cos, dwi actually yn gwrando nôl... mae'n mor sad. Dwi'n gwrando nôl ar yr haglediad, achos dwi'n anghofio bod fi yn efo, a dwi'n really enjoyo gwrando nhw. Fel rhyw fath o weird Sunset Boulevard. Dyna sut ti'n codi dy gêm, ne? Wel, ti'n gwybod beth i orai? Cos mae just fel, beth sy'n ni'n rili licio gwrando ar? Tech podcast Cymraeg, sy'n rili licio... Oh my god! Beth sydd ar ffôn fi? Mae'r Sioned yma yn rili gwybod mae i siarad amdan. Ti'n gwybod beth sy'n mwy weird ddo? Fel, fyddai'n gwrando ar rhywbeth da chi'n deud, a wedyn fyddai'n ymateb yn fy mreni, a wedyn fydd y fi ar y rhaglen yn ymateb yn yr un ffordd. Dwi'n fel, dyna beth o'n i'n mynd i ddeud. Sioned. Ti'n meddwl fel like Phoebe o Friends? Mae'n definitely rhywbeth sy'n digwydd i merchaid ar ôl cael plant, lle mae ymenydd nhw'n newid slightly. Am fod mae Shari fe rhywbeth tebyg. Go on. Na gwir yn. Mae na... Baby brain maen nhw'n gael o fod i'n meddwl, ie? Ti'n gweld o? Dwi'n neud gwymab. Dwi'n neud gwymab. Oh, you do the gwynab. Yeah. Baby brain. Ond mae hwnna gan amla pan ti'n disgwyl neu pan mae gen ti kids bach a ti ddim yn cysgu. Ever. Mae di sticio fo rei pobol, sti.
Ond mae newid lle bod mae'r ymenydd... Wel, mae'r corff i gyd yn newid slightly, dydy. Oh, hell yeah. So, yeah. Ydy. Mae gen i amryw o ddillad lle a ti'r adeg nes i brodi, nes i'n mynd, mae hon yn lush. Mae hon yn goddamn Julian McDonald frog. Dwi totally mynd i gadw hon. Na i definitely ffitio fewn i honna eto. So, dwi dal yn cadw hi yn meddwl, mae hon yn Julian McDonald. Fydd kid fi eisiau gwisgo hon. So, dwi'n meddwl, dwi just fel... Yeah. Whereas ar hyn o bryd, dwi yn neud ffortiwn asterisk ar eBay, just yn gwerthu stwff sydd ddim yn ffitio fi. A mae kids fi fel 4 oed a 2 oed, fel, ti'n mo, mae'n amryw o flynyddoedd wedi pasio. Dwi ddim yn credu bod fi just byth yn mynd i fynd nôl i'r stwff na. So, Iestyn, dwi yn cytuno hefo dy sweeping statements di. Ond dwi ddim yn credu na Bydd Bryn ydy'r rheswm bod fi'n licio gwrando ar yr haclediad. Mae hwn gymaint o circle jerk. Dwi'n meddwl na babis ydy'r cynulleidfa. Babis ydy cynulleidfa ni. O ie! Dylen ni trio hwn ar llew o lleici. Achos bys nhw just fel... Mam, ti ar hwn, a wedyn mae'r novelty just yn wear it off. It's like, yeah, dwi'n gallu clywed ti enw dydd, mam. Whatevs. Reit, sorry, Bryn. Be oedd y stwff arall, ta? Be nath ni misio? Dwi'n ramblo. Ramble chat. Dwi'n lyfio'r ffreis na o'r Adam Buxton podcast. Dwi'n siarad am hwnna. Dwi'n siŵr bod fi wedi siarad am hwnna blaen. Mae gen i fo jingle amazing, so just mynd, let's have a ramble chat. We'll talk about this, then that. Mae'n da, sorry. Ond just mynd yn oed beth ti'n dweud efo. So, mi ddawn ni i ryw pwynt. Chos, da ni'n really just share 10 mlynedd i fewn i stwff fel Twitter a Facebook a falle. Dyma 10 mlynedd i'r Twitter rannu. Black Mirror. Mae'n cymeryd amser i norms a falle y technoleg mae dod i'r amlwg. Da ni'n mynd o'r yn dallt yn union beth sy'n ymlaen efo nhw. So, mi ddoes y patryma, ddoes yr beth ydy'r ffasiwn a beth ydy'r stwff ddyliau cwmni efo mae'n neud a ddyliau nhw ddim neud. Ie, beth yw'r ochr ora ar ochr ddim? Mae just yn awful, achos bob tro dwi'n cael chat am hyn. Dyna ban, dwi'n gwrth o gwatcha Black Mirror. O, dwi wedi gwylio min yn nhw, fedram gwylio Ie, allai ddim, achos mae ngŵr yn gwatcha nhw, a mae o jyst yn gweld nhw fel, horrific sci-fi, a dwi'n gweld nhw fel, fucking go iawn. Mae nhw'n fucking go iawn, a mae'n poeni fi. Mi o'na stori ddiweddar efo... Da ni'n datblygu AIs a falle heb really cael unrhyw fath o rym a unrhyw fath o syniad be da ni'n mynd i wneud efo nhw pan maen nhw'n dod i fewn i bydolaeth. Bryn, wyt ti'n mynd i ddangos i ni rhywbeth wyt ti'n gwybod amdan achos bod ti'n security dude a bod ti'n actually'n gwybod bod nhw wedi bodoli bod nhw sentient AIs yn rhydd? Maen nhw'n rhydd a maen nhw'n redag y byd dyna pam na'r Donald Trump ennill. Mae'r dyn a Russia nath actually hacker elections na cyfrifiadau a mawr enfawr na ddari wneud o. A mae'n monkeys y byw rhyw fynydd maen nhw'n mynd i redag lawr ac seithi pawb. Yeah. Paid, cys dwi'n gwrtho gwachod Rise of the Planet of the Apes, unrhyw beth i wneud o Planet of the Apes, achos bod fi'n hefyd yn credu bod hwnna go iawn, achos dwi'n rili o'r monkey odd. Shit allan o'n ymwys di. Yr un cynta'r ail di dechrau'n y shit allan o'n ymwys. Dwi'n gwrthod achos mae'n wir. Dwi'n gwrthod gwachod achos bod nhw'n shit o ffilm. Dwi'n mor falch bod ti wedi deud hynna, ond hefyd, Bryn, mae nhw go iawn. Mae nhw actually go iawn, a mae'r monkeys yn mynd i cymryd drosodd. Mae'r monkeys yn mynd i cymryd drosodd. Oce. Ond mae Andy Serkis yn hyn. Fydd mae o i ni, da ni sy'n defnyddio'r rhaglen yma, ni sy'n dechrau cael y patryma yma a ni sy'n neud i'r cwmni yma roed y greu iddyn nhw. Mae fyny i ni dechrau pwysio nôl yn erbyn nhw. Sut wyt ti'n cwffio nôl? Ai, dyma di thema'r flwyddyn diwetha. Cos da ni blwyddyn ers Brexit. Ond sut wyt ti'n cwffio nôl yn erbyn llanw? Dwi'n gwybod bod ni newydd gael Glastonbury hefo'r notorious right-wing crowd yna yn Glastonbury.
Stwff yma, ymwneud â gilydd. Jeremy Corbyn. Pan da ni'n mynd i tu tafan, da ni'n siarad o'r gilydd, ymwneud o'r gilydd, da ni'n allan ac i stwff o Glastonbury, cael gweld a creu y byd ma, da ni'n creu y cysylltiad na rhwng y gilydd. A pan da ni'n ffonio rhywun bob hyn a hyn i siarad efo nhw, mynd neud amser i fynd i fyny i weld nhw. Dwi wedi dechrau sgwini llythyrau i ffrindiau, falle just... Gen ti wax seal hefyd yn does. Wax seal na'n immens. A just neud stwff fel di mynd yn ôl a creu bach cysylltiad bach mwy meddylgar a bach mwy... Meddylgar di'r gair yn di. Hwna dio. Hefo, hyd yn oed hefo pan ti'n siarad am y diogelwch i blant na, meddylgar ydi o fel bod ti'n cymryd munud bach yn mynd, rei, be ydw i'n neud rwan? Yn ytrach na, neu dwi'n bersonol yn eitha ffindio'n hun yn dweud, rei, fydda i wedi setlo'n gwely hefo yn llyfr enfawr i, cos mae fi dal e brynu cobo, Exhibit A ar y sgrin, as we speak. Be ti ddarllen? Llyfr masif i, y Beibl. Negia. Wirioneddol y Beibl? The DUP Bible. First God created Catholics, and he didn't like them. Dwi'n ffindio'n hun yn settle lawr neu, dwi'n mynd allan llyfr fi, a wedyn fydd rhywbeth wedi cipio'n llygad i. Paid. A fydda i di mynd lawr y rabbit o ti fel na, cos meddylgar ydi o'n di. Ond gallwn ni ddod nôl i'r llyfr enfawr hefyd, achos bod fi dal heb brynu e-reader, achos bod fi yn teimlo'n sgint, achos bod insurance y car dim yn allan mis ma. Mae hefyd i'n dweud stwff fatha, Iestyn, oedd ti'n dweud oedd y bychad o ddata ti'n dweud, gyda mae gynnau'r apps ma ar y ffôn, ar yr iPod. A'r peth eto di bod yn meddylgar ac yn meddwl, oce, yn dim oedd i gosod hein heb deud i fi, a di wneud, bod i dweud oedd o beidio wneud, ond mod i dod ata fi, di dweud, dwi wedi gwneud hwn yn wrong, a di dweud, oce, wel, diolch yn fawr am dod i ddeud i fi, ac ymateb o ffordd o dweud... Ie, nes i'n colli fo shit o gwbl. Na, exactly. Hwna'n rili dda. Ie. Hwna'n rili dda. Dwi'n synnu bod o ddim di dod fyny yn dyfal, hey, your friend has just joined Facebook. Mae wedi bod yn rili gaifar yn ei ffordd. Gen ti baby genius. Ar Twitter, oedd o wedi bod yn dilyn pobl o'n i wedi bod yn dilyn. So oedd o wedi edrych ar pobl o'n i'n dilyn, yn meddwl eich, mae rhaid fod hein yn pobl iawn i dilyn, ac wedi bod yn dilyn nhw. A wedyn, o'n i'n gweld y pobl oedd yn dilyn fo, ac oedd nhw, twerking central, bla bla bla, bullshit, ti'n Ac oedd Jesus Christ, just oedd a... Yn wedig ar Instagram, oedd rhyw private accounts, oedd a, rhywun beth o'ch ti'n gweld o penol mawr a thong, ac discount is a private. Mae Instagram di dechrau mynd yn really wild fel yna. Jesus. Dwi'n bod yn gweld reportio'r cyfrifon spam sy'n dod i fyny. Bob tro. Dwi'n eisiau trwy rhyw fies lle ni cael 34 yn nhw'r wsos. Warrior, Instagram Justice Warrior. Ie. Ond eto mae gyd i wneud efo fatha bod yn resymol bod ar eid amser i gilydd. So, os mae yna rhywun sydd ddim yn eich teimlo bod eitha dangos bod nhw ddim yn edrych yn hapus. Ffonio nhw fyna dweud, gyda ti dod am goffi. Ond hwnna'n ddebr. Ti'n ma be, dwi isio wneud mwy o hynna, ond dwi'n ffindio'n hynna'n yn mynd mwy o mwy insular, a dwi'n wneud pethau fel anghofio pan bwyd i ffrindiau. A nes i'n hyd yn oed gyrru carden Father's Day, dad, achos o'n i wedi just cael mad scramble o bywyd yn trio magu plant a stwff. A dwi'n teimlo'n effernol. Wel, hynny di'r peth. Mae'r technoleg a'r mae ti'n teimlo yr eogrwydd o pethau fel yna. A i ryw radd mae'r technoleg yn neud ti'n teimlo waith achos ti'n gweld lot o bobl yn dweud, nes i fynd â dad am fwyd heno. Nes i coginio'r... Ti'n cymharu dy hun ar dy weitha i nhw ar ei gorau. Fake news ydy social media ddo'n de. Ti'n mynd i ddangos y shit. Na, di'n un. Na, neu os wyt ti'n dangos o mwyn i gael bobl i fynd, Rwy'n i gael dwi'n dangos y shit. Ar Twitter, dwi just yn gofyn cwestiynau fatha. Ydy plant pawb arall yn mynd yn hollol mental pam dyn nhw'n methu ffeindio'r hosan iawn sy'n teimlo'n iawn.
T'w ba? O! Ond beth Hwna, ydy be di o. ti wedyn yn cyfewn i'r spiral ma wedyn lle ti'n meddwl, reit, da ni'n mynd i dwi'n shit y person chos bod fi di anghofio wneud X, Y a Z a bod fi wedi coginio bod fi wedi prynu cacena o'r siop yn ytrach na coginio caceni i'r te parti ysgol feithrin. Be sy'n berig. A mae'n really insidious, ond hefyd yn eitha pleserus ydy. Wan bod fi nôl, dwi wedi dechrau mynd fewn i YouTube bach mwy, dim loads. A fi wedi dechrau dilyn. Dwi'n gwybod sut wnaeth i popio fyny yn feed fi. Ond dynes Ffrangeg sydd yn fashion designer. She's based in Berlin and she's called Justine LeConte. Oh, yeah. That's right. Justine LeConte. O, dre, mai. Mae'n perthyn i Mari Conto. Ie, mae'n perthyn i Mari Conto. Mari Conto. Mae'n redag siop chips. So, mae hwnna'n really beryglus achos di hi ddim yn edrych fel lifestyle bloggers a tymod fel y bobl mas efo like a ridiculous amount of makeup fel you could look like me, just spend 5 hours doing makeup. Mae hi just yn deud in France we do as the French people do this. So dwi di mynd lawr, oh my god, twll cwningen o fynd, pan bo fi ddim yn cool a Ffrangeg. A maen nhw'n briliant. A mae'n just fel, French, what you need is you need little ballet pumps. Right, sgwennu lawr, I need little ballet pumps. You a blazer and jeans and big earrings and a scarf. Yeah. So dwi just fel shopping list fi fod yn cool a French. Peth ydi o, ti'n meddwl dar work ti'n... Ond os ti stopio meddwl dan fo am da fyny, ti'n rhoi andros o earrings mawr ar dy glystiad di a ti'n cael scarf mawr ma. Be mae'r bychans am wneud? Mynd i gyntaf ti'n pigo nhw fyny. Bach yn hun erbyn hyn, mwy fel cymryd y piss bysa nhw. Right. Mam, pam ti'n gwisgo hwnna? Cos bod fi eisiau edrych yn Ffrangeg a cool. Come on. Fatha Bryn yn dweud, pobl ar ei gweithio a ar ei ora, mae'r lifestyle bloggers ma yn gallu just wneud snapshot, dwi'n feddwl, Oedd na Snapchat. Wy'n siŵr o bod yn ei Snapchat hefyd. Probably. Ond... Byswn ni'n gwybod. Ti'n meddwl os oes gyda nhw 24 hour, 7 day a week camera arnyn nhw'n live streamio pe maen nhw'n neud. So bywyd nhw eitha fucking mundane a boring. Allai dychmygu so spiralisio courgettes Judy then. Fucking lladdfa. Jeebus. Dwi'n lyfio fy courgettes-i. Iestyn! Para neithio fi bod ti'n frickin' spiralisio stuff. Ond of course bod ti. Mae gen i fi yn £7 o Morrison's bach fel sydd yn really hawdd a ti'n just gwasgu fe fewn a troi o dim un o'r boxes massive na. So, cyrra ni drwy dy regime spiralisio lifestyle blogger Cynarfon. Ti'n eisiau fi ddechrau Instagramio fy mwyd o falle. Dwi'n teimlo bach yn euog fel an, oedd yn neud Photo 365, fatha... Mae Photo 365, ti'n cool? Ond fysa... Gallu ti'n neud fel Lord y Cant Ores a just neud account sy'n just yn chroniclo'r holl onion rings mae'n cael rownd y byd? Ie. Hwla chi hwnna, hwnna'n briliant. Mae'n bwynt i'n abos sy'n improviser yn Llundain, oedd wedi creu cyfrif Instagram, chos oedd o bwriadu wneud o tynnu lluniau o bob un o'r matresi oedd o'n gweld wedi cael ei daflyd a cael gwarad ar ochr stryd. Mae hwnna'n thing yn Gaerdydd, fyd. Ie. Achos maen nhw'n rili fawr, a ti'n mynd gallu mynd yn nhw'r dump, so ti jyst yn gadael nhw yn y gobaith bod rhywun arall un bwngsio neu nhw'n mynd yn nhw o'na. So lifestyle bloggers, maen nhw'n gret, a mae'r rhan fwyau stuff nhw'n positif, help out my stuff sydd yn ei ti ddim yn shit am y ffaith bod ti ddim yn French a cool. A mae hynny'n mynd yn ôl i'r ti chwilio amdano fatha'r so ti'n eich ddim yn teimlo'r hapus yn beth ti'n neud a ti'n cymharu dy hun i bywyd rhywun arall. A dyn ti'n gweld wedyn, na i brynu y thing X ma, mae'r thing X ma mynd i wneud y mywyd i well. Ac beth ydy ti wedyn... Oil Ffrangeg. Nes i brynu oil Ffrangeg achos oedd hi wedi deud bod o'n really dda. A dwi yn sgleinio, come on guys. Be mae'r olew ma di dod allan o? Well, actually...
Mae o'n stuff really ddiddorol, cos dwi'n eitha licio fes nesaf, cos mae gennau fel, dwi'n prynu tubs o coconut oil o fel y cooking aisle, a just mynd, wneud hwnna conditioner, moisturiser i fi, brilliant, cheap. So dwi'n just fel, so dwi'n neud hynna, a wedyn ti'n neud fyny efo gwell time, a pethau, a dwi'n gweithio allan y dda iawn. Mae'r oil yma yn dry oil, Ffrangig, efo hogle really drud yn efo. A nes i gael achos bod gennau M&S card efo bonus point, ddim points yn efo, fel, os ti'n agor efo bank M&S, ti'n cael hanner campaign, so ni fel, fuck yeah, dwi'n mynd i brynu French oil drud yma, because this is the oil, you can put it on your face, you can also put it on your hair, you can put it on your arms, it's great. A dwi rwan yn Ffrangig o cool, achos bod fi wedi prynu oil gwast 17 peth. O ie, so brynu gael os fo'n tenar. Shit! Ni di angofio hynna! Bryn, beth di staff discount M&S ti? O ie, ond na, ti'n cymharu, y peth ydy ti'n chwilio amdan, eto, mae'n dyn nhw wedyn ni beth ydy'n deud efo, ti'n chwilio am yr likes da, chos ti'n meddwl, dwi'n mynd cael unrhyw fath o feedback da gyda rhywun pobl o gwmpas i, so dwi'n chwilio amdan y feedback o lle fi'n eraill. A mae hynny wedyn yn meddwl, ti'n mynd y sownd ac yn gaeth i'r notifications da. A ti wedyn, y ffordd ti'n ymlaen hynny ydy, ti'n gweld, ti'n deud i dy ffrind, tyd, o'n i am ice cream i Tiger Bear, o'n i am goffi i St Davidson, o'n i o gwmpas Kew Gardens, dyd os ti fama fath o beth. O'n i weld rhyw sioe yn y West End. Rhywbeth ti'n just yn creu gysylltiad rhwng y person arall, a ffila ti'n ymladd stwff fel yna. Dyna sydd dwi di gweld 2017 ac ymlaen ydy yn lle bod y plant neu hyn o trari neu be bynnag, bod dwi'n prynu stwff iddyn nhw fatha os ti'n ben blwydd neu be bynnag, neu os maen nhw wedi gwneud yn dda yn ysgol neu be bynnag. Bod yn lle dwi'n prynu stwff iddyn nhw, da ni'n mynd a cael rhywbeth o experience yn rhywle. Ac fod o'n atgof wedyn yn y pen o rhywbeth sydd wedi digwydd. Dwi'n credu bod rai fi fech i hynna. Dwi'n trio esbonio Llew. Llew, come on, rei, da ni'n cael mynd am spin, a da ni'n mynd i'r splash pad yn y parc, lle ti'n gallu glychu, a mae'n gret. Ond fydda fel, a wedyn beth dwi'n cael? Dwi'n cos da ni'n mynd, ond dwi'n cael cylch grawn gan Tadci. Oh, I hate Tadci. A just fel, yr consumerist culture na, mor ifanc o hynna, achos mae o'n fel penderfynu gwerth rhywbeth o pethau. A dwi'n poeni bod o'n galw nad fi. Achos bod fi wedi bod yn prynu stuff French. O peth ydy, eto ti'n bod yn hapus gosod yr reola dechrau, ydy yn mynd cyferyd anodd i wneud yr adjustments na, mae'n anodd deud i, chos un o'r pethau dwi'n gweld efo'r plant yma rawd ydy, dio ddim i fi roed sweets a chocolate i nhw. Dio'n fyny i fi. Good uncle in. Dio'n fyny i fi. Yn chwaer ni, mae hi'n... Sni'n gallu pwyntio bys at neinia teidio fyna, de. O peth ydi... Mae nhw'n dweud, beth rwg mae'n neud? A ti'n dweud, os ysa... Nain a taid fi di wneud hynna i fi... Pam o'n ni fach, mae'n sefyll yn sa'ch di. A dweud, iawn, mae'n wahanol. Na di, mae'n union rhyw peth. Mae tad sy'n cael wneud yr penderfyniad yna. Os mae'r chocolate ti'n rhoid y mam a dad, a mam a dad sy'n cael penderfynu pryd mae nhw'n cael y chocolate yna. Ti di deall, ti? Iawn. A ti'n rhoid y cyfrifol. Mae gynna i atgof o un uncles fi, sydd byw i ffwr rwan, ac oedd, os da chi'n abod Dinas Dinlla, mae yna rhyw boncyff, neu be bynnag yna, boncan, ddim boncyff, both o hwnnw. Ac oedden nhw'n adeiladu'r grisiau i fyny'r top ar y pryd, so oedden ni'n methu mynd i fyny hwnna, so nath o fynd â fi, ac o'n i, dwi'n bod be o'n i 7 neu 8 rhywbeth, nath o fynd â fi rownd ffordd arall ar hyd y traeth, a dringo fyny'r clogwyn i fyny'r ochr arall, a mynd rownd, a smalio,
be oedd o'n neud, oedd smalio bod oedden ni'n mi fod yna, ac oedden ni'n mynd yn agosach ac yn agosach, a hyd trwy'r gwair, ti'n bod, yn agosach. A mae hynna di sticio i fi ym mhen, ar hyd yn oes, ti'n bod, oedd hyn yn gret, just fatha, cael neud y peth ma. Chwarae, spies y pethau. Ie, dyna beth dwi eisiau trio neud. Os ti dy blant di'n cwyno a chdi fod, pam newch chi'n just chwarae efo fi? Ti'n gwybod wedyn, oh shit, dwi angen dod off y social media ac mynd. Dyna beth di o. A'r peth hefyd ydy bod mae'n hawdd roed cilchgrawn i'r bychins neu rhoi chocolate iddyn nhw, chos ti'n gwybod, o ti'n gael 10 munud o ddistawrwydd, so gai concentratio ar trio edrych fatha lifestyle blogger hanner yn oed i. Ffrengig. Ie, a ti'n dweud fatha, wel, mae'n sioc i chi, boys, dwi ddim yn mynd i fod fatha Mr Universe. Dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Could happen. So, dwi wedi dod i terma fe na, dwi'n dweud, oce, dwi'n mynd i dweud. So point, dwi'n mynd i ddechrau cynnwys sydd dwi'n mynd i bolcio fyny mewn 50 days o o beth. Ond Bryn, gallu ti gael protein smoothies? Woof, di fucking do, gret. A dyn, yr unig peth gai fita am yr... So, neu, allai fynd, lle gwario'r pres yna ar y protein smoothies, hedon yn ei Glasgow a gwario penwthnos hir efo ffrindiau, a cael amser gwych fanna, cael mynd i tu tafarn a trafod cael reset am cwrw heather. A dych chi'n gwybod be? Nes i wario diwrnod cyn Father's Day, a dysadwn efo dad. Ac am fod oedd o'n misio gwario dysil efo ni, am fod oedd o'n dweud fatha, dwi jyst eisiau steg gwylod yr ar dysil efo papur a jyst ymlacio. So peidiwch yn neud ffys a mynd â fi allan un i'n lle. Oce, gret. So allan ni jyst allan i'r pub dysadwn. Ac mae o'n amlwg i fi, mae dad, pawb sy'n gweld dad, maen nhw'n dweud, yes, gob, dydy o ddim yn 73 neu 72, be bynnag ydy o. Mae'n edrych mor ifanc. A beth sy'n gadw fy'n ifanc ydy y ffaith fod o yn mynd allan a cymdeithasu a sgwrsio fo pobl, ac ddim yn mynd yn stressed am stwff, ac yn just yn neud siŵr fod o'n cadw mewn cysylltiad efo ffrindiau. Mae'n lyflu. Diolch yn materialistic, diolch yn byd, mae just fatha i gyd amdan, live the moment. Ges i brofiad tebyg efo dad, just ar Nadolig, just mynd am beint. Oedd o just deud, o mrawd i a'i deulu fo newiadol i fynd yn ôl law sawth, o'n i'n aros am nos yn y ddau arall. Oedd deud, gyd ti ffansi mynd am beint? Oedd deud, ia, pa ddim. So gerddo ni fewn i Llandudno, ti'n eista yn un o'r gwestai ar y prom o fanna, dwi'n cofio pa un, ond just cael paint o fanna, just yn bragdyr gogarth, a just oedden ni just yn eista fanna, trafod, oedden ni sgwrsio, o'n deud i fi, o'n i wedi bod yn meddwl mynd i Efrog Newydd, o'n deud i fi, just do it, fath o beth. Ac oedden ni fanna dweud, a just cael sgwrs fel la, rhwng y ddain ni, hwnna'n gwych, a diolch yn teimlo ar rhywbeth oedd wedi digwydd o'r blaen, a mae'n neis just cael gwario'r amser. Amser lle sy'n ni eich di bod yn eistedd o flaen teli, mae'n deud i byd i gilydd, yn i wan eistedd tu tafarn ac yn gwario amser yn gilydd. A hwnna'n awesome. Chi'n ei fi dim yn wel, achos bod dwi'n teimlo'n bellach fydd o'n heili fi ar adegau fel yna. Dim bod ni'n bell, ond ti'n bell o ran amser a trefniadau a plant bach a bod fi'n teimlo fod fi ddim yn gweld yn rhen i fi. Ond dwi dal mewn fel massive picil o ran just bywyd o ffaith bod fi wedi symud i ffwr o cartre fi i ddod ar y Gaerdydd. Mae beth yn gweithio'n briliant, da ni'n gweithio pethau yma, ond dal y thing na fel, lle mae teulu ti, lle mae gwreiddiau ti. A mae hwnna'n weird iawn. Wrth gwrs bod o, chos beth di, mae nhw'n bart enfawr o dyfywyd i am yr bron i 20 mlynedd gyntaf. A ti'n meddwl, wrth gwrs, sy'n meddwl darod, dwi war yn 34, mae nhw... Be, mae Iestyn yn ysgwyd i ben. Dwi'n 38! Dwi'n 38!
Ond y peth i, mae Ti'n definitely rhy hen i fod ar Snapchat. Mae nhw wedi bod yn part mawr o dy fywyd i, a ti'n dweud oedd wrth gwrs bod yn anodd cerdd o'r wrth hynny, a mynd i wneud y beth dy hun. Mae'n nawr rhywbeth ofnus, o'r ti'n mynd i fath o dweud, o, dwi'n gwneud y peth iawn, ond mae'n rhaid i si ddysgu rhywbryd, mae'n rhaid i si mynd ar wneud y peth iawn. Ond y peth ydi, trwy meddwl wedyn, oce, be sa well gyda i? Gwario rhywbeth a trio cael rhyw beth ma sydd ddim yn max mynd i wneud mywyd i'n teimlo well. Neu actually gwario hanner awr yn sgwini llythyr adra i mam a dat. Just oedd rhywbeth creu cysylltiad yna. Neu FaceTime ac o a dweud, no, so beth am mynd. Ie, mae FaceTime yn briliant. Ti'n gorau... A dynyddio'r tech mewn ffordd sydd yn mynd positive. Ie, falle bod ni ddim yn siarad digon am hyn ar y rhaglen. Da ni yn codi bwganod bob un penod. Achos na dyna di sut da ni'n teimlo. Be mynd i drio wneud yr un nesa, just yn all positive. Super positive. Haglediad 61, all fun, all the time. Driw ni. Dwi'n cael yn hau cyn cychwyn a fynd, waw, mae pob dim yn wyth. Ti'n gwybod beth o? Fydd e un benod yr ha, fydd i fel parti ha'r haglediad. Gawn ni barbecue. Neu barbecue, rai. Neu smocio brisket ar yr low and slow. A mae'n rhaid i wneud y siw bod o'n peilio hefyd, cofio. Allen ni gyd gael sangrias. Ie, Na i wneud pins. Sangria. A ni'n neud... Oh my god, da ni definitely... Achos dwi'n mynd gweld fi'n mynd i'r steddfod Lenny chwaith. Wel, just dros the bont i fi. Ond fel, da ni'n... O, ti'n gallu... Ac ys i teulu Bryn, ti'n cael excuse i fyny. Felly ddylwn ni jyst dod fyny, a nhw'n ni jyst wneud haglediad byw. Efo sangrias a maes B. Ie, neu o ti mam a dat. Digon o le yn y tu yma i chi. Da ni'n rhy hen i fynd i maes B, surely. Surely ddim. Gallwn ni fod fel... Ys i maes B 2 flynedd yn ôl, so ni'n 36 ar y bryd, ac dim digon, dim rhy hen, just pawb yn totally doable. Gwallt lliwg yn y boen. Wow! Cyn i pwyntio allan, mae llwyd yn totally in ar Instagram. Gan loads o'r kids cool gwell llwyd wan, est. Falle bod gen nhw ddim barf ddo, mind, ond ti'n mo. Ie, oce, wel mae hwnna'n addewid falle. I say addewid asterisk i'r grandawyr. We off trwy'r wythnos y steddfod. Free and easy. Gallen ni wneud yna? Ie. Sy'n am cool. Dylen ni wneud yna. Mae Ynys Môn yn really bell. Oce, dwi'n gwybod, Bryn, bod o'n bellach i ti. Mae hynna'n ffain. Actually, i ryw radd dwi'n eitha sicr sy'n hawdd chi fi fynd o fama. So cymryd Bryn 2 awr i gyrraedd yna, de? Sy'n cymryd chdi 4 awr. Ie. Sy'n haws i ti fynd i fi. Dwi'n mynd off on nhw'n am infrastructure trafnidiaeth Cymru ar y rhaglendiad y blaen. Beth o gyda'n dwi'n dal y thing. Gallaf. Fi checio faint hwnna'n costio i fi. Chos falle na just fideo. Dwi'n bydd y pwynt o kids. Be? Hedfan i Werddon a wedyn hedfan ôl i Gymru. I Lerpwl. Mae infrastructure trafnidiaeth Cymru wedi gynllunio i ddod â glo allan a tourists mewn, nid mwyn i bobl Cymru fynd fyny a lawr i gwlad I hun. Mae lle wedi dechrau gofyn I fi amdan hanes Cymru, cos mae'n licio Nexonites Lego, sef marchogion. Nexonites Lego, cool iawn. Mae app Nexonites Lego yn awful, chos mae wedi crasio 2 gwaith I fi rwan, wrth troi fewn I check a deitha fi bod it's testing Murloc's memory. Dwi'n fel, na, ti'n check, goffes I Google be oedd y check amdan hwnna, a ti di troi fewn I check, a ti di stopio gweithio. Anyway, ni'n siarad am Nexonites, nes I sbonio ddefo bod yna loads o farchogion yn arfer bod yn Gymru, a dyna pam mae'n gymaint o gestyll yn Gymru, a wedyn gathon ni'r clasic, pam. So wedyn goffes I esbonio, colonialism iddo fo, Sut ti'n esbonio colonialism? A wedyn nes ti pwyntio fo at yr erthigol Guardian. Dyma pam bod ni di ymgyrchu yn ysgol Gymraeg y ti, boi. Wel, goffes iddo dweud, wel, yna lot o, pam bod yna got o gestyll yn Gymru? Wel, llew, digwydd bod. Hwna wlad arall eisiau cymryd drosodd Cymru, yr unig ffordd nhw'n gallu neud o adeiladu ffocin gestyll huge. A llenwi nhw fy milwyr a curo'r marchog yn Cymraeg dewr. A nath o just mynd, pam? Wel, oedd o gwlad arall mae, pa wlad? Lloegr. Nhw sydd drws nesau ni. Fyna mae pawb yn siarad Saesneg. Dwi'n ddim yn siarad Saesneg a Cymraeg fel dyn ni fan hyn.
So wedyn o'n a lot o feddwl. So bob hyn a hyn mae'n gofyn am gallith o gael storis marchogion a dwi'n really proud. Anyway, gwleidyddiaeth yn cychwyn yn gynnar yn yr Gymru Gymraeg. Anyway, guys, mae hwn wedi mynd, mae fel bod yr rollercoaster emosiynol yma wedi parhau a parhau a parhau. Oes gennych chi unrhyw emosiwns arall gach chi eisiau mynegu? Dwi mor amazed efo chi, da chi heb di siarad amdan WWDC eto, ac tywod, chi'ch dau yn gymaint o Apple fans. That's what I'm sure stuff. That's what I'm sure stuff. Mae lot mwy o stuff. Consumerism. Da ni ddim fewn i consumerism ochr yma yr jump. Ochr arall y jump. Yr unig beth na i ddeitha chdi de, ydy fod da ni siarad efo'n gilydd ar Skype drwy iPad 10.5 inch newydd Apple. So, na i wneud yn byd arall eblaw o hynna. Chos o'n i'n wyndro sut bod ti di eisiau cael gafel ar yr iPad. Bod iPad mae pawb arall yn eisiau chwarae games. O, mae hwn yn iPad arbennig iawn. Come on then. Mae'n fwy, mae'n well. Mae'n just fatha. Mae'n fel menyn yn y llaw. Cwmpa i'r llawr. Mae'n dyniach, mae'n sgafnach, mae'n... Ti'n be? Mae'n ei mwy o bethau. So y Mac Mini ma sydd yn ymyl fi fyma yn recordio bob dim. Mae'r iPad yma, os ni'n deud fod o 5 gwaith mwy pwerus na'r Mac Mini sydd wrth ymyl fi, a mae hynna'n absolutely chwelu pen rwy'n. Mae'r just beth mae'n gallu gwneud enwedig efo neu lluniau, bod gysi'r pensal efo fo hefyd, a stwff neu lluniau. Mae'n anhygol. Mae'n olwg bach bell yn llygyd, yes. Oh my god, maen wedi dechrau sgleinio! Maen wedi actually dechrau sgleinio. Oh, wow. Mae fel mewn Japanese animations lle mae llygyd bobl yn mynd yn masif. O, dyna y peth, nes i penderfynu da. Unai fod dwi'n prynu cyfrifiadur i'r teulu ddefnyddio, am fod dwi wedi bod yn disgwyl iddyn nhw ddod yr IMAX newydd allan. Mi nath nhw gyhoeddi'r IMAX newydd yn y WWDC. Ond, y broblem oedd gyna fi, sgan ni'n lle reid nhw, reid un i'r teulu eistedd o gwmpas, a un oed i wneud hynna. Neu dwi'n prynu fersiwn fwy a newydd o'r teclyn mae pawb yn defnyddio yn y tŷ fwyaf ac yn ffeindio'n hawsau defnyddio ac dwi'n cael y keyboard efo fo a dwi'n cael y pensel efo fo ac wedyn mae pawb yn hapus. So mae gen ti basically cyfriadur. Ie, ac so nes i'n mynd, na i just prynu'r iPad. So mae o'n yn wych ti hwnt. So bod mae o'n it's an iPad. Yes, allai'n credu bod ti wedi cymryd awr a chwarter fewn yr haglediad i ddod â honna allan. Sbia smug. Da chi'n methu gweld bod o'n smug. Mae'n really smug. Y peth dwi'n weld yn dda di fod dydy'r teulu yn wir di sylwi fod dwi wedi swapio allan yr un hen a mae'n newydd. Maen nhw'n gwybod, mae'n rhywbeth wahanol. Ond Wneith yn wir ddod i sylweddoli ffaint yn well di hwn na'r un arall tan fydd iOS 11 allan efo'r loeth o multitasking ag y ffordd mae bob dim yn gweithio efo drag and drop a shit fel la. So mae'n lot o stwff sydd di bodoli ar computers erioed, ond os ti erioed di dysgu dosbarth o'r henoed ar PCs neu Macs, fatha dwi di wneud, a tri esbonio allan o'r folder system ac sut mae bethau'n gweithio fo 1 clic, 2 clic, right clic, ac be ti'n gorau wneud, ac jyst gweld i gwynebau nhw fatha, be mae'n siarad amdan, a ti'n gallu dall wedyn. Os o'n i wedi dweud iPad o'i flaen nhw, fatha, reit. Wel, maen nhw wastad yn deud hynna pan mae rhai bach lleia yn cychwyn. Bod nhw just intuitively just yn gwybod. Chos mae'n holl o wir. Mae'n dipyn di defnyddio'r technoleg am bwrpas penodol o rhywbeth sydd actually'n eich am mynd i wneud y bywyd o well. So, fatha gwariad amser yn tynnu lluniau, mae hwnna rhywbeth creadigol, rhywbeth diddorol sy'n gallu cael ei wneud.
mae FaceTimeio mam a tad cu, rhywbeth da, rhywbeth sydd penodol i wneud. Mae recordio podlediad, mae'n rhywbeth eto diddorol a creadigol i wneud. A hyn ydy'r peth i defnyddio'r technoleg am bwrpas i wneud y fywyd di well. Wedi pwynt technoleg ydy wneud y fywyd di well. Fe bod dechrau dy fywyd di waith, fe ac sy'n ddrwg i ti, a ddylai o ti edrych ydy hwn ydy'r defnydd cywir i fi fod yn wneud yno fo. Ar y nodyn athronyddol yna. Diolch Bryn. Dwi'n licio life coach Bryn. Trydydd pedwerydd job i ti rwan. Life coach Bryn. Do it. Right, so mae Iestyn wedi cyhoeddi gariad. Mae Bryn wedi helpu ni gyd fod yn bobl gwell. Dwi wedi perswadio chi bod bobl French just yn well. Achos mae'r lifestyle blogger yn well. Ni'n mynd i ddeud hwyl fawr am y tro o pennod 60. Dwi offi casglu'n Buspass a gan bod ni gyd officially rhy hen i fod ar Snapchat. Mae rhaid i fi a Iestyn disgo tan da ni 65. Hansh! Dwi jyst yn mynd i fod ar y bus jyst efo, fforcio chi efo fel V's, jyst yn flicio'r V's, mynd rhywbeth. Am rwan, dydyn ni, diolch yn fawr i chi am rando, diolch i Iestyn am gymysgu, a welwn i chi am y parti haf rhifyn nesa. Ta-ra! Kablam, kablam, kablam.